Bener-bener jangan, cuma bercanda, nggak serius. Bener itu terusin dong pelan, Pak. Emang gua mau ngapain? Oh, ngambil duit. Ambil duit. Siapa bilang ngambil duit? Gua lihat Pak Katibnya apa kagak? Maju aja. Pak Amir kan di kampung ini. Ya, Lah, nggak buat duit ngerogohin kantong aja ya. ya kalau nggak mah, ya gimana kek? Begini, Iya, Pak Bir. gua sih sama duit nggak berhitungan, apalagi sama lu. Betul, betul. Cuma kerja yang benar. Ya. Oke? Baik, Pak Amir. Ya, Ah, Pak Amir, ah. La ilaha. Udah ngapa keluarin Pak Amir lah. Pada pergi ngapa dulu berdua? Lah, kita kejar sama ngeluarin duit ya di orang. Nih, lo tadi minta berapa? Saya kira kalau saya minta, saya nggak enak. Tadi lu nyebut. Itu keikhlasan Pak Amir saya. Berapa?